Muito boa tarde e muito boa noite. Tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. Dja sta tomada de posse de câmaras municipais. Começa ontem, termina hoje. Agora um pergunta que N ta fazeu, kuzê ki bu sa ta spera di câmaras municipais? Kuzê ku sa ta spera di kes kandidatus ki dja sta, kandidatu nau, prizidentis ki es sa inposadu? Djenti, nhos konpartilha es live nu ben poi lanpida na kabesa. Nu ten ki sabe kuzê ki é puder sentral i kuzê ki é puder autártika. Purki nu ka pode pensa pamodi dja nu toma guvernu ô dja nu toma Kabu Verdi. Kel-li é un koiza ikivokadu. Ikivokadu ker dizer, é uma mentira. Nu ben fala li, gentis. Mpd inda sta na guvernu. Mpd tene ses ministrus. E tene primeru-ministru. I e tene instituison tudu manipulizadu i manipuladu. E tene Prokurador da Repúblika ki el ki skodje. E tene Prizidenti di Tribunal di Kontas ki el ki skodje. Mpd e perde autarkia, ma e ka perde kel abuzu ki es ten na puder sentral. Pur isu ki N sa ta ben poi nhos na rialidadi. Gósi é ka óra di fésta. Fésta éra na kanpanha, dia ki ganhadu, dja fazedu inposamentu. Agó, dipôs di inposamentu, é kuzê ki é ifeitu ki nu ta ben sufri ku kes kandidatu ki povu skodje i ku kel ki nu faze kanpanha. Purki 2025 é un anu turbulentu ki sa ta ben kontese na vida pulítika kabuverdiana. Kanal di Vós di Povu é un kanal ki sa ta ben ativa más na 2025, purki nos inugurason foi dia 15 di nuvenbru na undi ki Francisco Carvalho ki inugora Voz di Povo ku un live ki ovi foi un susesu. Nton kuze ki N kre fla nhos li povu di Kabu Verdi ki ta poi avion na Kabu Verdi é guvernu, ki ta poi barku na Kabu Verdi é governo ki ta muda lei na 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 alfândegas é governo ki ta muda lei la lei na alfândega ka lei na constituição não lei na alfândega kes regras dentro de alfândegas nton ki ta faze investimento na educação é governo investimento na segurança é governo Ki ta faze na idukason é guvernu, ki ta da-nu transporti é guvernu, ki ta kria-nu kondisons di nu sta na Kabu Verdi é guvernu, ki ta da-nu puder di invisti na Kabu Verdi é guvernu. Nton, ka nu meste ben spera kel ki kanbra ka pode da-nu. Kanbra ten un sirvisu di adiministra se konselhu. É li ki N ta poi lanpida pamodi é prisizu ten es konhisimentu. Kanbra é pa kuida di saniamentu, di kultura lokal, di pekenus investimentus lokal, di saniamentu lokal. Kada kanbra ta trabadja na se konselhu. Un kanbra ka pode interfiri na otu trabadju di otu kanbra. Kual é prubléma ki un imigranti ta ten na Kabu Verdi? Primeru é viajen pa Kabu Verdi, oportunidadi di investimentu. Burokrasias dentru di instituison. Insuguransa ki ta leva-nu txeu vez nu ka faze txeu kuza purki si povu sta insuguru la konta más nos ora ki nu bai. Oji N tive un reunion ku ku emigrantis. N tive un reunion ku emigrantis. Ten txeu kuza ki nhos ka ta sabe. Un emigranti fla-m, e fla, Alex, N tene un monti di kuza pa N invisti na Kabu Dja el kunpra monti di mákina i tanta koizas. E txoma-m, e pidi-m konselhu pa N akonselha-l kuzê ki é pa el faze ku kes mákina ki es tene. E tene mákina di konserva di pexi, ki é un mákina txeu grandi, ka un ka dôs. E tene várius, várius mákinas ki pode kria indústria na Kabu Verdi. El fla ma N ten medu di Kabu Verdi. Kel é un di kes, ma e tene enpreza fitxadu na Kabu Verdi, 2 enpreza fitxadu na Kabu Verdi, pamodi kondisons na Kabu Verdi ka ta da pa enpreza sta sta xintadu. E fla un koisa muitu inpurtanti, ma N skese di konpartilha live, gentis, N skese di konpartilha live. Nhos konpartilha live, nhos konpartilha, nhos konpartilha, N ben splika nhos pa nhos pode poi lánpida na kabésa pamodi txeu algen sta ikivokadu. Ker dizer, dja nu toma Kanbra Munisipal i algen dja vota, agora go tudu dja rizolve. Ker dizer, txuba dja ten, kumida sta to riba txada, mar, pexi sta ta sai di pa tera, tudu algen tene trabadju. É ka si nau. Mi sta ta ben ku rialidadi, ok? N ka sta li ta poi en kauza ninhun prizidenti. Ok, gentis? Nhos spera N konpartilha primeru. N ta spera pa nhos tudu konpartilha live. Pa N konpartilha primeru, purkê i kabuverdianu gosta di kabuverdianu é un povu imosional kabuverdianu ta vive ku sensibilidadi kabuverdianu ka ta uza razon kenha ki ta uza razon ta aproveita di kel ki ka ta uza razon Si bu ka difende bu direitu, algen ta pruveita di bu direitu, e ta pô-u ta faze kel ki kel ki abo bu podia fazeba pa bo, bu ta faze pa el. Kabuverdianu ka konxe se direitu. Kabuverdianu é pa manda bóka. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, es tomada di pós di tudu prizidentis di kanbra, Gósi é óra gó di ba pripara pa ba trabadja. Ma kel trabadju ki sa ta ba fazedu é trabadju na 4 anu. Kabu Verdi dja ben di 35 anu di dimokrasia, Kabu Verdi kabésa sénpri pa baxu. Ki gósi nu tene difikuldadi na tudu. Nhos para so N ka tirmina konpartilha di nu tene difikuldadi na tudu setores. U ki N sta li ta papia, u ki nu sta li ta papia, ya Kabu Verdi sai a ganhar. Agora kuze ki Kabu Verdi inda ka sai a ganhar. Kabu Verdi sai a ganhar por kauza skolha dja ser feitu. Agora é pa nu spera Kual é pulítika inplimentadu na kada konselhu, ok? I tanbê au mesmu tenpu, nhos obi li, i tanbê au mesmu tenpu, au mesmu tenpu, nu ten un prublema ki Kanbra Munisipais é limitadu, el é ta kontrola sô puder lokal. Nhos ta ntende? I kanbras ta dipende di guvernu. Agora xa N torna da mas un pa tras na kel koza. Kel gaju fla-m si, Alex, ami N tene tudu kondisons di, di invisti na Kabu Verdi. Agora kual é konsedju ki bu ta da-m? Nunka ora ki un algen ta ba pidi-u un akonselhamentu, ka bu bai mostra-l pamodi bu sabe. Dexa-l ka papia, bu da bu sujiston. Bu sujiston ta faze-l ael a rifleti modi ki el ta inplimenta ô si el ta korda ô el ka ta konkorda. Nunka bu ka ta fla-l 100 pur sentu di serteza. Nton el fla-m. El fla-m, Alex, sta imigranti ki ba invisti na Kabu Verdi, ki ael el tene dos fábrika fitxadu na Kabu Verdi. Dos fábrika fitxadu na Kabu Verdi. Un na São Vicente ku kel otu fábrika, quer dizer, indústria. Dos indústria, pequenas indústria, un fitxadu na São Vicente, kel otu fitxadu na Praia. Na Praia é dos ke tene, é tres indústria ke tene. Nhos odja un dimenson, e fla ki, ki nhos odja kuzê ki sta kontise, a. E fla Alex, kes 3 indústria ki N tene, ki e ta txoma-l di fábrika, ki é pikena fábrika, e fla, e abril tive un susésu na abertura. Bai ti un xis ténpu, algen ki e poi frenti kume-l dinheru moku. Abo nu tene un prubléma ki é gravizísimu. Nu tene un prubléma ki óra ki bu ta ba faze investimentu na Kabu Verdi, bu ka ten algen di toma responsabilidadi di bu indústria ô bu enpreza ô bu fábrika ô bu investimentu. Purki abo bu ta vive na stranjeru. Modi ki un imigranti ta ba invisti na Kabu Verdi pa bu poi bu enpreza na mon di un kabuverdianu ki sta dentu di Kabu Verdi? El fla-m, Alex, N tene 3 invistimentu, 3 pikena indústria, tudu porta fitxadu pamodi kes algen ki el tinha ta trabadja na Son Visenti na Praia, na dos lugar na Praia, el fla, da-l na pedra. El tive ki fitxa porta, mákinas, tudu kuza muntadu, ka ten algen di toma-l konta di se negósiu. El fla-m, Alex, pa bo ki ntende, si N staba na Kabu Verdi ami, ami éra kapás di toma-el konta di se negósiu. Ami N ta txiga Kabu Verdi gósi li, ta sta imigranti nha tras pa responsabiliza. Nhos obi, Yeah, you can use it. You can use it. Ta, ta sta imigranti nha tras pa N ser responsável di se konstruson, ô di mini merkadu, ô di indústria, ô di ki for. Pamodi nu tene un povu kuruptu. Nos povu foi idukadu na kurupson pa guvernantis i ki na undi ki justisa ka ta funsiona. Nu tene prublema gravi en termus di kredibilidadi entri nos kabuverdianu. Nu toma autarkia, mas Kual é responsabilidadi ki autarkia ten ku povu di Kabu Verdi, di kada konselhu? Nu ten un un sosiedadi, nhos obi ben kuzê ki N sta papia ku nhos, N sta papia ku nhos kuza ki ka ta papiadu. Nu ten un sosiedadi ki sta podri di korupson. Nu tene un sosiedadi na undi ki un sta li di riba, kel otu sta li di baxu. Nu tene un sosiedadi ki álkua, droga, prostituison, gravidez prekosi, mizéria dja toma na kumunidadi. Nu tene un povu dizinformadu. Nu tene pulítikus, maioria di pulítikus di Kabu Verdi é koruptu. Maioria ten pulítiku sériu, pamodi tudu ka pode ser kuruptu, mas partidus pulítiku ta difende interesis di partidus a frenti di interesi di povu. Kel un di kes prubléma ki nu tene. Ki país, ki kanbra ki ta dizenvolve si anos nu ka ten transporti pa Kabu Verdi, nu ka ten transporti entri ilhas? Nhos responde-m. Kanbras munisipais deve deve djunta trabadja en termus di presiona guvernu pa kon ki ten es transporti maritimu entri ilhas. Mo ki kanbra di Mai ta trabadja si ka ten barku pa Mai? Mo ki kanbra di Bovista ta trabadja si ka ten barku pa Bovista? Mo ki kanbra di Son Niklau ta trabadja si ka ten barku pa Son Niklau? Mo ki kanbra di Brava ta trabadja si ka ten barku pa Brava? Mo ki kanbra ta trabadja pa Fogu si Fogu ka ten barku pa ba Fogu? Nhos risponde-m. Kel-li é modi ki ta funsiona. Si ka ten avion, ka ten barku. Modi ki ilhas ta dizenvolve, kanbra ta faze un trabadju kondignamenti si abo bu ka ten transpórti entri ilhas. Ka ten trabadju. Abo si bu ka ten transpórti, e ta konjela-u sirkulason di kumérsiu. E ta konjela-u oportunidadis. Txeu karas ki ta karega merkadorias ta para di mexe na merkadoria. Txeu rabidantis ta dexa di faze leva produtus. Txeu ristorantis, lojas, mini-merkadus ta pode ten produtu mas poku i di menus kualidadi i dispos presu di produtu ta subi. Kanbra Munisipal ka sa ta ba mexeu na Un kilu di tumati ba 400 skudu na Maio, ô 600 skudu, ô 500 skudu, ô na Fogo, ô na Brava, ô na undi ki for. Kanbra munisipais ka sa ta ba kuida di presu di sabola, di banana, di kel produtu baziku alimentar ki povu ta uza dia-dia. Agora ki ka ten barku pa Maio, leti ta subi, asukra ta subi, farinha ta subi, pamodi ken ki ten el ki ka sta barka sa ta leva, nton el ta subi-l di presu. Agora ki bu ka ten rason pa bu da limaria, ka ten, agora ku ka ten barka ka ten rason, pamodi Maio ka ta produzi rason. Ilhas, é poku ilha ki ta produzi rason, acho ki é Santiago, si, si ten outru ilhas. Modi ki bu ta alimenta galinha, modi ki ta alimenta kabra, modi ki ta alimenta porku, modi ki ta alimenta baka, modi ki ta alimenta limaria si abo bu ka tene rason pamodi barku ka sta entri ilhas. Nton tudu kel-li ta ba difikulta sirvisu di kanbra. I ora ki kanbra munisipais kumesa ta konfronta ku guvernu, pur izenplu kanbra di Mai, ta txoma guvernu atenson, kuzê ki guvernu ta atxa? Ta atxa ki kanbra munisipal sta kontra guvernu, purku kanbra, posterior kanbra era di mpd, i posterior kanbra ora ki ta txoma guvernu atenson, el ta txoma-l un atenson ku kuidadu. Nu tene un situason li prigozu ki ka sa ta analizadu. Abo ora ki un prizidenti di kanbra di Maio ô di Brava ki kes ki PICV toma, ora ka ten barku kuzê ki es ta fla Ulisses? El ta ba kumunikason susial el ta ba kritika guvernu pamodi ka sta barku. Pamodi un bes era MPD ki staba la, bo gosi dja é PICV. Kritika é diferenti, konjuntura é diferenti, parseria é diferenti, ekipa di kanbra é diferenti. Abo nu ten ki ta faze tudu es studus li. Ano nu ka pode pensa kuma nu sa ta toma kanbra i dja tomadu kanbra ki tudu sa mar di roza. I guvernu di mpd é un guvernu rankorozu, é un guvernu nu odja tomada di posi nu é konportamentu di ministru. Joana Rosa pésima, povu ka krel. Elísio Freire kel ke faze na praia kel é um vergonha é ka komprimenta nem pa el da monzada kel alguém ki dal microfone ke ba papia ki apresental es ka es ka komprimenta mesa nem presidente nem nada nhos ki ta sta ta odja live nho nhos ka tem noção Pur ditras di live kuze ki imajen ta transmiti? Ami N ta faze tudu kes leitura la, spreson, pamodi N sta abituadu ta faze live. Nton N sabe konportamentu di algen atraves di el ta papia na live. Odja modi ki abo é un ministru Paulo Rocha. Ka menta nomi di prizidenti, ka menta nomi di prizidenti di asenbleia, ka da monzada i es ka konprimenta, ka nada, el nada e ka faze. Kuze ku sa ta ben spera di guvernu? Kuze ki kanbras munisipais di PAICV sa ben spera di guvernu? Anhos ka sa ta pensa ki si nau. Por enquanto ki anhos sa pensa na festa i nu toma PICV nhaku, PICV kili, ami sa ta pensa kuze ki guvernu sa ta ben faze. Pamo guvernu ka sa ben faze parseria ku nunhun kambra, pa fika di klaru, ku nunhun kambra pamodi ten un ileison legislativa na ta batel na porta. Na 2026 ten ileison ki é lejislativa, ki é guvernamental, ki é di guvernu. I Ulisses Correia Silva i guvernu sta di kosta voltadu pa paicv i sta di kosta voltadu pa povu. Kuzê ki guvernu sta ben faze? Na kel un anu, so pa nhos tene noson, na kel un anu di mandatu di kes prizidentis di kanbra la, e ta da-l so dor di kabesa. E ta mostra ki paicv é inkonpitenti. Kes prizidenti di kanbra inkonpitenti, prizidenti di asenbleia inkonpitenti. E ta kria difikuldadi, sima e kria Francisco Carvalho duranti 4 anu di mandatu. Dja mataba Francisco Carvalho dja. I Francisco konsigi sai la di riba, ganha kanbra ku 11 mil votu. Agora na kes konselhu, nhos nhos para nhos analiza li ben, purki ami sa poi lanpida na kabesa. Konselhu di orgas ganhadu pa un votu, bu ta atxa ki guvernu kel un votu e ka podi reinvertel na lejislativa? De ganha mas votu la. Bu ta atxa ki MPD ka podi ganha tanben na kes na kes konselhu ki tivi poku poku votus di diferensa? Kel é perguntas ki N ta faze nhos. Abo kes kanbra ki ganhadu pa poku votu, mpd sta ben trabadja pa toma se votu. Nton e ta ben kria difikuldadi i kaba kes prizidenti é prizidenti sen spriensia di guvernason di kanbra munisipais. É ka prizidenti di Tarrafal ki ten un anu, é ka prizidenti Nuias ki ten un anu na São Filipe ki tudu povu krel, é ka kel di Santa Cruz ki ten monti anu, é ka kel di São Domingos ki ten un anu, é ka Praia ki Francisco dja ten un anu di mandatu, é ka kes kanbra ki ten un anu di mandatu. Abo na kes tudu kanbra ki paicv ganha. É pesoas inexperienti ki sta la. É kanbra, imajina, kanbra di mai dispôs di 33 anu. Nhos sabe kuzê ki é 33 anu di puder? É un jerason interu. Mininu nase ku MPD na prizidenti di kanbra, é da ómi ku MPD na prizidenti di kanbra. É kel-li ki signifikadu. 33 anu, gentis, 33 anu ku MPD na puder na mai. É normal. Nton, kuzê ki ta ben kontise? É li ki kanal Voz di Povu ta ben trabadja. Ami N krê trabadja ku tudu kanbras. Óra ki ten mumentu di kistiona, pa nhos ben pâpia, pamodi é li ki povu sta. Na kel un anu di mandatu li ki nhos ta da dispôs di lejislativa, é li ki sta Povu imigranti português na legislativa imigranti ta vota. Númeru di imigranti ta aumenta na vota, abstenson ta reduzi. Si nu trabadja tudu djuntu ku un vizon du futuru, nu ta poi PMPD perde tudu diputadu di diáspora. Ma é prisizu nu trabadja ku kabesa. É prisizu nu trabadja ku vizon. Un li ki sta inpurtánsia na mar bu ten piskador di pedra na eli na mar bu ten piskador di pedra bu ten piskador di boti bu ten murgudjador bu ten várius tipu di peska bu ten tanbe piskador ki é pa ta tra pursebu pa ta tra lapa tudu é na mar ma kada un na se funson. PAICV ten ki ntende ki es trabadju li é di tudu i todus. É Kanbra Munisipal, é munisípiu, é nos di redi sosial, é diáspura, si nu kre transforma Kabu Verdi. Pamodi Kabu Verdi sima sta ka pode fika. Mas é un trabadju di tudu i é un troka di mentalidadi. É un troka di mentalidadi, purki é ka mumentu di géra, é ka mumentu di luta, é ka mumentu di briga ku konpanheru, é ka mumentu di dizintende, é ka mumentu di manipulason, é ka mumentu di mintira, é ka mumentu di interesi própiu, é ka mumentu di mostra kuma bo é más intilijenti ki otu. Nau! Nes mumentu li tudu konbatenti, tudu kabuverdianu ten se responsabilidadi. Ganha Kanbra, paicv partidu ganha Kanbra. Agora, kuzê ki povu ganha? E povu pode ganha tormentu si guvernu di Kabu Verdi ka ka konpaktualiza, ka tive bon relasionamentu ku kes kanbra, povu ta sufri. Kanbra ka ten kondisons. Kuzê ki guvernu ta faze? A Alex bu mesti apoiantis di sifon. Sim ya kela mesti sim mesti pa alguém djuda canal li midjor ma kela é ka problema pamodi tudo ta resolve tudo tem se tempo kenha ki kre ajuda nha canal é so txoman mandan mensagem bu ajuda é ka li bu ka bo é ka obrigado tudo alguém ta sisti live ma ajuda ajuda fraco. Ajuda frakoti ma kela ka sa ben paran pamo nka podi dipendi es kanal so di si algen djudan si bu podi djuda bu ajuda si bu konsiensia ta da pa ajuda bu ajuda si ka ta dau pa ajuda ka bu ajuda li ningen ka sa ben manipula ningen ma so ki kanal ta fika midjor xis dja djuda abo nta faze un pergunta ki ajuda ki bu da. Ok, nu pasa riba di kela. Nton, kuzê ki nu sa ta spera é di nu ben odja kuzê ki guvernu tene planiadu pa es un anu di 2015 li. Purki txeu algen di paicv sa ta pensa ki guvernu dja perde lejislativa. Guvernu ka perde lejislativa, nau. Ulisses ka kai nau. Nu ta fla pamodi e kai, e perde, keli kela, pamodi nos vontadi ka sin. Ma guvernu ki sa governa. Kual e trunfu ki guvernu tene na mon? Daniel, e pa bu ajuda. Bo, bo e nha amigu, ajuda. E so bu cash app N ta mandau, bu mandan un ajuda. E simplesmenti, e ka nada di otu mundu. Nton, kuzê ki ta kontise? Kual, nhos obi muitu ben, kual e trunfu ki guvernu tene na mon? Pamodi bo guvernu gosi li sa tudu ta plania modi ki e ka ta pirdi legislativu. Guvernu ka sa ta ben txora kanbra ki e pirdi nau. E sa ta ben poi kanbra ben txora ku el pa ben pa el perta sintu pa kon ki povu di kel konselhu xinti ki kanbra ki es toma ka bali. Pamodi li sta jogu di interesi di guvernu i kanbras munisipais. I maioria di kanbras munisipais, kuze ki sta kontise? Kes kanbra munisipais sta ta ben luta pa PAICV. Guvernu é ka stúpidu, Ulisses é ka stúpidu, ka ten nun pulítiku ki é stúpidu. Es ke, kel é klaru, é ka sta ta ba da mai tudu kondisons pa dispos mai ba vota na paicv. E ta prifiri da mai prublema ki algen di mai ta rikori ao guvernu di mpd. I tanben e ta bai na tudu kes konselhus. Nhos obi li. E ta bai na tudu kes konselhus di kes novu ki ganha li, komu es ka ten spriensia, e ta difikulta-s. Nhos sa ta ntende un koza? Xa-m fla nhos un koza. Nhos ta lenbraba ki kantu Francisco ganhaba Kanbra di Praia, tudu algen pensa pamodi Janira sa ta ganhaba Ulisses Correia Silva. Nhos ta lenbra kel-la? Nhos ta lenbra, ka? Kuzê ki nhos odja na rezultadu na Legislativa? Nhos responde-m. Es trabadju li, es trabadju li é un trabalhu di raís, é un trabadju di fundu. É ka pamodi N ta apoia Francisco ki ami é kóntra PAICV, é ka kel-li. É ka pamodi mi N ta apoia Francisco pa kandidata pa prizidenti di PAICV ki ami é kóntra Nunes, kóntra Rui Semedo. É li ki sta kiston, prubléma ta ben ten. Purki ora si si fazedu, N sa fla si fazedu, ki N ta kridita ta fazedu, un kandidatura interna, un ileison interna dentru di di PAICV, provavelmenti mi N sa ta odja Francisco más ben pozisionadu en termus di povu di Kabu Verdi kre Francisco. Ma militantis, monti militantis kre Francisco tanbe. Agora, so un kiston li si li, é ka kiston pamodi abo bu ta apoia Nuia, Ki ami N ta apoia Francisco, kel otu ta apoia Rui Semedo, nos tudu é kontra konpanheru. Asin Kabu Verdi ka ta dizenvolve. Asin nu ka ta muda guvernu. Purki mpd sa ta strutura pa odja si el ta ganha legislativa. I PAICV sta na vitória. Sta un sta, sta monti jogo, jogos di interesse dentro del. Kenha ki ta fika presidenti di PAICV pa pode konkorre pa legislativa. Porque já já es ta ben ten na, na março es ta ben ten congresso, es ta ben ten tudo kel coisa li já ta ben começa. É, fevereiro, março es ta ben começa. Hã? Nton só un questão li sini, toma cam, toma câmara municipal, bu ka ganha legislativa. Ami é un di kes algen ki luta pa, pa, pa es governo li kai di desdi antes, há muito tempo. Ami é ka na campanha. Ami nha prugrama é ka na kanpanha. Ainda ki N ta staba na CV-Diáspora, é mi ki faze CV-Diáspora, é mi ki kria CV-Diáspora, é mi ki leba CV-Diáspora, mi ki é rostu di CV-Diáspora, é mi ki é rostu di kabuverdianu na diáspora, é mi ki é vós di imigranti, é mi ki é vós di povu, é mi ki tudu mundu konxe-m. Ka ten un kabuverdianu ku ta fla-l si, Alex, kel gaju ki ta faze live, pa el fla pamodi el ka konxe-m. Ten ken ki gosta, ten ken ki ka gosta. Ami N ka PAICV, ami N ka ministru, mi N ka prizidenti, mi é ka menbru di guvernu. Ami é menbru di povu, ami é menbru di diáspora. Nton, si nu sa ta odja un Kabu Verdi ta transforma nes mumentu li, é pamodi menti di kabuverdianu dja kumesa prosesa, dja kumesa da un pasu pa frenti. Nhos obi un koiza li, é ka ninhun partidu ki ta disidi pa bo. É bo ki ta disidi pa partidu. É bo ki ta disidi pa bu primeru-ministru. É bo ki ta disidi pa bu prizidenti. É ka prizidenti ki ta disidi pa bo. Nunka ka bu kala kel vós ki bu ten déntu di bo di skolha bu livri abritiu di skolha kenha ki bu ta atxa ki ta sirvi-u midjór. Es é pa sirvi-u. Agóra, komu dja dadu inposamentu di Kanbra, tudu fésta dja kaba. Agóra, gentis, tudu dja kaba. PICV kaba séu, kaba lua, kaba nada i mpd ka kaba nau. É ka si nau. Nu ten gósi un novu etapa. Talvês kel etapa ki sa ta ben é más duru ki kel etapa ki nu pasa na autarkia. Nu tene dôs partidu ki supostamenti ta ten, ta ten ileison interna. Kes dôs partidu más puderozu di Kabu Verdi. Modi ki ta ba ser ileison interna si kontise na paicv i na mpd? Modi ki ta ba ser? Ki konsekuensia ki ta ben surji dispôs di es ileison li? Di es ileison li ki é fazedu, ki é tomadu, modi ki movimentason di partidus i militantis i kes i kes konselhus di partidu ta funsiona? Modi ki kel prizidentis atuais di partidu paicv i mpd ta funsiona dentu di partidu? Modi ki é papel di kes militanti dentru di partidu pa faze kon ki ten movimentason di informason i kon ki i promove kel ki es ta atxa pamodi é midjor pa partidu? Abo tudu kel-li sa so un jogu inkrivel, so un xadres pa jugadu dentru di mpd i dentru di paicv. I ka nhos fitxa odju pa N ka odja, N odja, es pon tistimunha. Ka nhos faze kel-li. Nhos abri odju, nhos odja, nhos kria vizon, nhos intende kuzê ki N sta fala ku nhos, pamodi ningen ka sta ta ben papia-u kel-li. Pamodi kabuverdianu é si, ómi ku mudjer, bu ka ta plania fidju, bu ta da-l un pó. Ó un sexo, nhos ta ten sexo noti. Mudjer ta ben di li, ta ben di li un mes ta fla, N sta grávida. Modi ku sta grávida? Kel-li, kel-la. Bu ka pensa pamodi si bu ka ten sexo ku el sen kamizinha pamodi el ta engravida? Mudjer tanbe ka sabe tanbe pamodi si el ten sexo sen kamizinha el ta engravida. É sin ki kabuverdianu é projetadu. Nos tudu nu nase sen prugramason. Anos é un povu disprugramadu. Tudu kabuverdianu, nos moku ki nase di nos mai ku nos pai, nos nu ka foi prugramadu. Nton nu ten un storial di dizórden dentru di família. Nton es dizórden e ta afeta-nu en tudu vida spiritual dentru di nos kumunidadi. Nos nu ka ta pensa futuru, anos nu ta vive pasadu. PICV, mpd, 80, 90, 2000 e José Maria Neves, el ki distrui TSV, kel otu el ki distrui, nu ta fika tudu ta pensa, oh, ami nha mai ka dan kel-li, ami é pobre pamodi N nase na kel-li, kel-li, kel-la. Bo ka ta pensa futuru. Ami N sa ta pô-u pensa futuru. N sa fla-u di kuzê ki sa ta ben kontise. Nu tene, nu tene batata kenti na mô. Konselhu, Presidenti di Kanbra é ka responsável di kel batata kenti ki nu tene na mô li. Pamodi kel-li é ka di kategoria di kanbras munisipais. Kel-li é di kategoria di partidu modi ki ta ben fika. Un povu ki ta inprovisa, ki ta inprovizadu, ki ta inprovisa. Anos é sin. Kabuverdianu é un povu sin. Muitu ben. So pa nhos tene noson. Pur isu ki N sa poi la antis. Ti pulítikus di Kabu Verdi. Ulisses ka sabe kuandu e ta para, kuandu e ta avansa. Kel-li é analista pulítiku ki fla ki é Rosário da Luz. Rosário da Luz. E fla sin, Ulisses ka sabe kuandu e ta para, kuandu e ta avansa, kuandu e ta muda di direson. Pulítikus di Kabu Verdi. Ta aji pa emoson ô pa manipulason, ô pa mentiras, ô pa kalkulason. Kalkulason é ka kel-li ninhun é ka bon. Abo bu debe bu debe ten un ómi sen vizon, bu pode kalkula kuzê ku ten di kalkula. Bu ka ta ba pa frenti. Si bu vizon mostra-u un koiza, bu nega bu vizon. Bu a inpoi kel ki pa kontese sima bo bu kre. Bu ta ten dirota. É ma Ulisses Correia nes kanbras munisipais li. E tive dirota pamodi e ka tive vizon di odja futuru kantu e ganhaba e legislativa. E ka trabadja na kanbra. E preokupa so ku Francisco, so ku kanbra di Praia. E preokupa so ku koizas ki ka ta faze sentidu. E e ka preokupa ku avion, e ka preokupa ku transporti di maritimu, e ka preokupa ku investimentus na Kabu Verdi, di imigranti, di alfandega. Es ka preokupa ku ninhun di kela. Nton povu ben da-l xikotada pamodi kela tevi un reperkuson na tudu konselhu inpobrisi. Mo ki fogu ta dizenvolve sen barku? Mo ki fogu ta dizenvolve sen sen avion? Nhos responde-m. Mo ki povu di fogu ta vive sen Abo si fogu ka ta exporta normalmenti, tudu ilhas di Kabu Verdi ta vive di inportason. Kabu Verdi ta vive di inportason. Mas dentu di inportason, óra ki txiga praia, ta ser inportadu pa otus ilhas. Kel produtu inportadu pa praia, ki é kapital, Dispôs e ten ki ser farinha, e ten ki ba praia, ka pa leba fogu, ka pa la mai. Asukra e ten ki ba praia, ka pa leba Bovista, pa leba sal. Tudu produtus alimentar, produtus di ijieni, produtus di vestuáriu, tudu produtus xinês, tudu ten ki ba pa praia, pa sai na alfândega di praia, pa dispôs ba txiga na kes otus ilha. Si ka ten meiu. Transporti mo ki ta txiga? Nhos risponde-m, Kel-la ta leba pobreza di munisípiu. É ka kanbra munisipal nau, purki nhos ten ki ntende kuza, bo kanbra ta faze rua, e ta faze kaza banhu, kanbra ta faze, nhos obi, kanbra ta faze rua, kanbra ta faze kaza banhu, kanbra ta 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 da algen beton, kanbra ta faze kes trabadjus ki kanbra ta bai prasa, kanbra kuzê ki ta faze mas kanbra kuzê ki ta faze. Kanbra ta kria pulísia y pulísia mo kel di Praia ki kria o Francisco kria pulísias y pulísias munisipais. Mas Kanbra ka sa ta ba kria kumérsiu dentu di Kabu Verdi. Kanbra ka ten puder di kria kumérsiu dentu di Kabu Verdi, e ka ten, purke kel é responsabilidadi di puder sentral. Kanbra ka pode ba kria ospital dentu di Kabu Verdi, kel é responsabilidadi di guvernu. Kanbra ka pode, kanbra ka pode ba kria un aeroportu. Kanbra ka pode poi avion ta voa. E ka pode poi barku na mar. E ka pode melhora polítika di alfândegas. Nhos sa ta obi? Djentis, nhos sa ta obi kuzê ki N sa ta fla nhos? Nhos sa ta obi kuzê ki N sa ta fla nhos? Kanbra ka te, é, é ka se responsabilidadi. Povu ten ki konprende i persebe kual é funson di kanbra. I nes un anu li di mandatu di, di Ulisses Correia Silva, kel un anu di mandatu li, nhos obi, nhos para di gentis, nhos para di. Ok. I tudu algen sa ta priokupa, tudu algen sa ta priokupa ku Kanbra Munisipal. Abo na bu kaza, xa-m splika nhos kuzê ki é Kanbra Munisipais, pa nhos pode ntende. Bon, N ten ki splika di tudu manera pa povu, purki tudu algen ka tene kapasidadi di ntende. Nhos odja, na bu kaza, bu ten bu pai ku bu mai. Bu pai ku bu mai ki ta manda na kaza. Agora, nu ten, anos é 5 fidju. Kel 5 fidju, mai ta fla sin, abo bu ta linpa kaza banhu, kel otu ta fla sin, abo bu ta ruma kuartu, kel otu ta fla, abo bu ta bati, kel otu li ta fla, abo bu ta lava losa, kel otu li ta kuzinha. Ma abo si mai ka dau, ka dau, si pai ku mai ka kunpra produtu di bu faze linpeza, bu ka ta linpa, bu ka ta linpa kuartu banhu. Si mai ku pai ka da-u produtu di bu laba losa, tipol, kes tudu materiais ku ta prisiza, bu ka ta pode laba losa. Sen agua, bu ka ta konsigi. I tanbe si abo bu ta kuzinha, si bu ka dadu aros, bu ka dadu óliu, bu ka dadu kes produtu di kuzinha, bo bu mai ta fla, bo ju bo ku ta kuzinha. Ma bu mai ka pô-u óliu, ka pô-u aros, ka pô-u nada. Bo ku kuze ku ta kuzinha? Bo ta kuzinha panela vaziu. É sin tanbe ki é kanbra munisipais. Kanbra munisipais ta trabadja di akordu a guvernu. Puder sentral ten influênsia na Kanbra Munisipal, purki kuandu guvernu ka ta funsiona, Kanbra ta sufri, ma kuandu Kanbra ka ta funsiona, guvernu ka ta guvernu ka ta sufri. É un alíviu pa guvernu. Óra ki Kanbra di Mai, pur izénplu, si bai ki i i Raly Brito ki é nhu noti ka ka sa trabadja, sta so pobreza na Kanbra ka sa fadiga kel. Pamodi kanbra nau, guvernu ka sa fadiga kel. Purki guvernu, objetivu di un guvernu é odja un kanbra ta funda. Kanbra ki é ka di sel. Purki dispôs el ta ben meste-l na legislativa. Nton nu tene un prubléma gravi di si li. Nhos odja mo ki Francisco pasa ku mpd. Imajina, nhos imajina. Si guvernu di mpd ben ruduzi tudu kes apoiu ki kes kanbras di paicv ki ganha, e ben ruduzi, e perta sintu ku kes jovens la ki ganha, ki nunka goberna na kanbra, ki ka tivi spriensia, modi ki e ta pasa? Nhos risponde-m. Nhos responde-m, Kes obras ki kanbra, ki guvernu ta finansia, ki é pur izenplu fundu di turismu, e ta korta-l sima e korta Francisco. E, nhos sabe ki Ulisses Correia Silva korta un monti di orsamentu i ate konjela konta di Kanbra Munisipal di Praia. Nhos sabe ki txiga tenpu ki kanbra ka tinha dinheru di paga funsionáriu pamodi konta sta konjeladu? Nhos sabe kel-li? Nhos imajina kumesa lebadu tanbe kes prizidentis di kanbra pa tribunal si kre foi manipulason mos faze Francisco. Abo tudu keli é posivel pamodi es guvernu li é un guvernu ki ta bazia nhos obi li povu ten ki kumesa ta manifesta ó Daniel Fonseca Tavares é keli ki N sa ta flau é di menti ki mesti muda pulitiku ta ten medu kuantu nos menti sta mudadu. Menti mudadu ta signifika ora ku ten kunhisimentu, ki bu konprendi kunhisimentu é informason. Kuandu bu ten informason, ma bo ten so informason é ka sufisienti. Bu ten ki konprendi informason, bu ten ki intendi informason i bu ten ki persebe informason. É três kuza diferenti, konprendi, intendi, persebe. É ta parse tudu igual, ma é ka igual. E ten ses pekuliar diferensas na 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 desifra kes 3 nivel li di bu resebe informason. I ora ke bu persebe, dja bu intende, dja bu dja bu konprende, bu ta pode poi en pratika. I pa bu poi konhisimentu en pratika, bu ta ta fladu sabedoria. Si un povu ka tene sabedoria, E ta fika ku medu. Ami é pur is ki tudu algen ta fla, Alex, abo ten koraji, abo ka ten medu pulítiku, abo ka ten medu. Gentis, é ka di mi N ka ten medu. Li é ka kiston di medu, é kiston di ter konhisimentu, é kiston di ter sabedoria. Purki nhos ta atxa ki é briu ki N sta nel? Nhos ta atxa ki é filmi ki N sta nel? Nhos ta atxa ki é nuvéla ki N sta nel? Nau! Tudu algen, tudu pulítiku, óra ki ta pasa nha live, ki es krê odja, kel ki ta interesa-s, ki ta afeta-s, tudu es ta xinta, es ta odja. Kaba ten pulítiku, inbaixador txoma-m pô-m dentu kau fla-m si li, abo é un algen xeiu di puder. Kel-li é un inbaixador. Abo é un algen xeiu di puder. Abo si bu entra na pulítika, bu ta bai lonji, Alex. Pamodi bo povu gosta di obi-u. Abo é ka nen pulítiku, bu ten má vós di ki un kalker pulítiku. Kel inbaixador ki sa ta fla-m. Má N intende ki se obijetivu éra tentaba fazeba mi pa N daba el un respósta pa N fikaba di se ladu pa N ganhaba dinheru ku pulítika. Nbaixador di Kabu Verdi li na Mérka. N ka ta fla-u é kal des nbaixador go, bu sa ntende? Ki xinta ki papia ku mi. El fla-m, bu ten puder, Alex. Nton, kuzê ki N ta ta ben fla nhos? Ganha Kanbra Munisipal, bu ka ganha juiz, nau. Ganha Kanbra Munisipal, bu ka ganha trabadju, nau. Ganha Kanbra Munisipal, bu ka ganha enpreza, nau. Bu ka ganha totolotu, nau. É sinplismenti bu troka di un prizidenti pa kel otu ekipa di kanbra. É sinplismenti kela. N kre poi nhos pé na txon. N kre poi nhos pé na txon. Purki na Merka, Trump ganha. Ami N apoia Trump, ka? Trump ganha, ma mi N ka ten un relasionamentu ku Trump. Ami N kontinua ta trabadja o mesmu trabadju, ta bai o mesmu lugar, ta kume o mesmu kumida, ta paga o mesmu suguru, ta paga o mesmu insurance, ta paga o mesmu di vida, di saúdi, di karu, N ta paga nha loan di karu, ta paga nha kumida, ta paga lus, ta paga renda. N kontinua ku mesmu vida ku Trump kantu Trump ganha. N fika kontenti mo Trump ganha, ma sin ki Trump ganha, Alex dis, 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 mo ki ta fla, disvinkula di kanpanha di Trump. Pamodi gosi li é pa el trabadja pa el dixi tax, pa el dixi presus di kumida, pa el dixi gas, pa el dixi renda, konpra di kaza, tudu pa kriadu un pulítika ki ta benefisia tudu nos ki sta li na Merka. Ma na Kabu Verdi, N ta fla bo, Kanbra Munisipal, Kanbra é ka autosustentável. Kanbra ka ten enpreza. Kanbra ka ta produzi dinheru. Mo ki kanbra di inpostu ka sin, é kel é ka sufisienti. Mo kazu di mai ki ten kuazi 5 mil algen. Kuze ki mai ta produzi pa kanbra sobrevive riba di kel ki mai ta produzi? É ku orsamentu di Stadu. N ka sa ta fla-u di mai, N sa fla-u di mai pamodi ami é di mai. Gosi li é pa nu intende Kuzê ki sa ta ben pa frenti? Kabu Verdi ta muda kuandu nos nu muda di mentalidadi, kuandu nos nu puzisiona nun right track, nun nun right track é nun kaminhu sertu mental. Nhos odja un kuza, pulítikus Es anu 2025 pa 2026 nhos ta ben odja puder di voz di povu na diaspora. Pamodi li na kel kanal li nu sa ta ben papia sobri legislativa ti dia di legislativa. Nu ka sa ben spera pa kanpanha di partidu nau. Nos nu ka podi ta ben vota Sima bota voto. Imigranti, bu stupidez ka ta kontesi mas. Bu ka podi bota voto pamodi kor partidário. Pamodi bu amigu é mpd bu ten ki vota nel pamodi papia ku bo nau. Ou pamodi é paicv bu ten ki vota na paicv ou pamodi é ucid nau nau. Bu ten ki sabi ki benefisiu ki nos nu ten pa nu skodje kal ki é pa nu vota nel. Imigranti, nos es anu anos nu ta ben ser más di 40 mil votu na diáspora interu, é mutu más. Mas N sa fla-u, 40 mil votu ten un influénsia gravi. I dispôs, li na Mérka, nu pode poi partidu perde se diputadu li. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Nhos sabe puder di diáspora? Kel 6 diputadu é nos ki ta vota na un partidu, partidu ki ta eleje-s. Nton, si na autarkia nos nu ka ta vota, Nu faze uma diferensa, nhos imajina go na kili ki nu ta vota. É o mesmu algen, xa-m papia ku nhos pa nhos ntende muitu ben li. É mo ki ta kontadu lejislativa. Autarkia ta kontadu dentu di kada lokalidadi pa riprizentanti di kel lokalidadi. Kel-li é autarkia. Di Mai, votu di Mai é so dentu di Mai. Votu di Santa Katarina é so dentu di Santa Katarina. Votu di Praia é so dentu di Praia. Votu di, di São Vicente é so na São Vicente. Votu di Tarrafal é so na Tarrafal. Mas é ka ta ten influênsia na votu di un konselhu pa kel otu konselhu. É ka ta ten kel-li. I nos imigranti, nos nu ka ta vota. Nos nu ka ta vota. Francisco ganha ku 11 mil órgãos pa un votu. Ten otu ki é pa pokus diferensas di poku votu. Mo na Fogo ki vota na São Filipe foi foi 8 mil, 8 mil votos tan ki é na São Filipe, 8 mil votu divididu entre MPD e PICV. PICV ganha, ok? Agora nhos, nhos analiza un koisa, nhos analiza un koisa li. E diferensas di votu Bu ta djunta tudu di kes tudu konselhu pa bu pô-s djuntu, pa bu odja diferensa entri mpd i PICV, e ka ta pasa más di 40 mil votu, axu eu nau. E ka ta pasa. Nton, kuzê ki ta kontise? Nton, kuzê ki ta kontise? Ó, Manu, Kabu Verdi meste pa bu muda di mentalidadi. El é nha irmon ki sa papia. Kabu Verdi meste pa bu muda di mentalidadi, pa kabuverdianus muda di mentalidadi. É ka partidu nau. Abo é ka Zé Maria Neves ki staba antis? Ami N ka sa ta fla-u si é PAICV ou MPD ou CID ou ka u CID ou ki for. Es guvernu ten ki kai. Bu meste muda é mentalidadi. Kuzê ki abo Kabu Verdi ta faze pa bo? Kuzê ki bo bu ta faze pa Kabu Verdi? É ka partidu. N ka pode txiga N vota, prontu, dja N vota na PICV, mi é PICV, prontu, PICV sta la, oh, anos é midjór. É ka si nau. É ka si. Ami N kre sima li na Mérka, óra ki algen ta vota li na Mérka, dispôs e ta ba briga pa u ki é prometedu. É kel-li ki é kiston. Abo bu ka pode vota na un partidu ki ka ta da-u kel ki e prometeu. Na undi 45 mil postu di trabadju? Na undi elikópteru di Zé Maria Neves? Na undi Txan das Kaldeiras tomadu 0,5 por sentu di, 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 di dinheru na, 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 na finansa, na vensimentu di kada kabuverdianu pa konpo Txan das Kaldeiras? Zé Maria Neves konpo Txan das Kaldeiras? Nau, é ka konpo. É ka só kel-li, N ta mostra-u monti, monti promesas fetu. Ospitais na Kabu Verdi. Na undi ospital? Abo gosi li, nos nu ten ki ben faze un dizenvolvimentu mental. Nhos imajina, Ulisses, ok, muitu bon, i Consilene Desles. Nu odja li. Abo bu ta vota na un guvernu o na un partidu ki fla i ta da-u 11 avion, e da-u disgrasia. E tra-u ti kel ki bu tinha. Li, kiston, nhos obi li, kiston é ka partidu, kiston é anos na pundi ki sta sigi Boeing di Olavo Correia. É kel-li ki N sa ta fla-u. Nton, nos nu ka pode txiga pa nu a vota. Nu ten un prubléma ki N sa fla nhos más un vês. Konjuntura pulítika 2025, en, dentru di paicv i mpd, nu ten ki ben studa-l dretu. Mpd ka ten donu, mpd é di se militantis, e ka ten un algen ki é donu. Paicv tanben ka ten donu, paicv é di se militanti. Será ki partidus na Kabu Verdi ta ntende ki militanti ki é donus di partidu? Nton nu tene un prubléma li ki sa ta ben, ki nhos ka sa papiadu. Ningen ka sa papia na kel-li. Tudu kes kabesons di partidu ta skonde verdadi di povu. Mpd tene un prubléma ki mpd tene 5 frenti. Mpd tene Olavo Sanches, mpd tene Ulisses, mpd tene Olavo, mpd tene Paulo Veiga, mpd tene Elísio. Tudu kes li é supostamenti Orlando Dias, keridu, Orlando Dias. I tudu kes 5 frenti li. Es ta ba disputa pa ganha un partidu na ileison interna. Kual é vantajen ki ten i kual é disvantajen ki ten? Kual é konviniensia i kual é inkonviniensia? PAICV tanbe N sa ta odja-l no mesmu kuza. Rui Semedo faze un diskursu di un ileison interna. Nu tene-l gravadu. Ok? Tanbe Nuias fla tanbe ki si Rui Semedo ka ta bai pa frenti, el é visi-prizidenti, bo el ta ranka pa frenti. Tanbe N sa ta obi ki Janira, en prinsipiu, pode ba konkore pa prizidenti di PAICV. Tanbe N sa ta obi tanbe ki povu kre Francisco pa ba konkore pa prizidenti di PAICV. Ker dizer, nu tene Nuias, nu tene Rui Semedo, nu tene Janira, nu tene i, i Francisco Carvalho. I ti kel Sancho, Orlando, kel, kel, kel Sancho, un kuza si Sancho, N skese se nomi. Nton, konjuntura pulítika partidária sa ta ben ten un konfrontu internu dispôs nes 2025 li. Gentis, nhos ka ten noson di kuzê ki é konjuntura pulítika interna nes 2025 ki sa ta ben ten li. Zé Maria Neves sa ta movimenta pou, e ten se interesi. Pedro Pires tanbe ten se opinion. Tudu kes grandis dirijentis di partidu, otus ki é reforma, purki PAICV ten storial. PAICV ten storial. Filu, Filu dja kumesa manda uns boka, si kre goi sai ku ladu di Carlos, di, di Ulisses, pamodi el ba tenta ser embaixador ki Zé Maria Neves mete. Nton tudu kes algen di PAICV ki tinha influensia antigu, Cristina Fontes, Orte, tudu, tudu menbrus kabesons di PAICV, tudu ta ba papia, tudu ten ses pontu di vista. I tanbe na PAICV o mesmu sistema. So ki PAICV e fidju di MPD e fidju di PAICV. MPD, kel MPD ki sta gosi li e un MPD ki sugundu Orlando Dias e un MPD falsu. E ka kel orijinal. Ma nhos odja un kuza, xa-m splika ku nhos un kuza muitu inpurtanti li. Orlando Dias Kel-li ta bai pa Orlando Dias. Orlando Dias, kel-li sta bai pa bo. N ta spera ki un dia N ta tene-u na live. Si, si bu pode ben. Ka ten MPD falsu, ka ten MPD orijinal. Kel linguajen la ki bu uza é un linguajen pulítika di manipulason, é un linguajen di mostra diferensa di paicv, di paicv nau, di mpd, purki mpd é mpd. Povu ka sa ta ben odja mpd orijinal ku ka orijinal, é sima Benfika. Si Benfika ganha kanpionatu, é ka Benfika orijinal. É kenha ki ta sufri? Mpd ki sta la é mpd sin, ka ten orijinal, ka ten falsu. Ago, na linguajen, komu bo bu ten konflitu internus, pa bo ten objetivu di toma mpd, pa bu diriji mpd, bu ta uza tudu es figuras di stilu li, bu ta uza tudu kes subjetivus, tudu koizas bu ta uza pa bu pode tra vantajen di kuzê pa bu alkansa. Mpd é mpd, orijinal ô ka orijinal é mpd. Si barku funda, tudu ta funda. Nton na PAICV tanben é un memu. PAICV é un, ka ten dos PAICV. Pode go ten divizon di algen dentru di PAICV. Pamodi nu tene un prublema li ki é gravi. Nu ka pode ten un barku ku 10 kapiton. ta, ta konduzi barku ao mesmu tenpu. E ka pode. E ka pode ten 10 lugar di kontrolu. Bu ka pode ten un otokar ku 10 kondutor ta konduzi ao mesmu tenpu. Kada un, un ta kre bai pa li, e ka ta konsigi. Bu ka pode ten 10 pilo, komandanti na un avion ta vua tudu ao mesmu tenpu, na un mesmu avion. Ta labanta voo tudu. E ka ta pode. Nton, kuzê ki ta kontise? I nu tene es konflitu li ki pulítikus sa ta ben traze. Ami N ka sabe si pulítiku sa dja dja si pulítiku dja dja disperta ki di faktu kel povu kabuverdianu ki sta gosin li é ka kel di 2020. PICV fazeba ileison interna kuandu Janira ntrega pos a a Rui Semedo. Fazedu un ileison interna dentru di PAICV. Kel ileison interna dentru di PAICV Janira ntrega Rui Semedo PAICV, ma bazeadu konvenson i un ileison interna ki ta kore normal na tudu épuka ten un determinadu tenpu di un prizidenti ser prizidenti. Prizidenti ka pode podu pa konsenson di konselhu, kel é nha pontu di vista. E ten ki votadu, na dimokrasia ten ki ten votu, ka sin? Sin ki N ta kridita. I é kel-li tanbê ki N sa ta djobe na lei, nu ta ben traze jurista, nu ta ben traze várius algen pa ben papia es kuza li antis di kontise. Tudu ta pasa pa un ileison, nu ka ten ki ten medu di ileison. Pamodi na dimokrasia, nton si si un kandidatu é tudu medu ka ten medu, bu ten ki kandidata, bu ta konkore, povu ta vota ô militanti ta vota, ta sabe kal des ki es kre pa ser frenti di país, frenti di partidu i kaba ken ki ta ser frenti di país. Ami N ka sa kontra nada. Ami N ten nha kandidatu ki N ta apoia, abo bu ten bu kandidatu ainda ki ami N ka ta vota. Kada algen ten di sel, ka sin? Kel-li ki é dimokrasia. Liberdadi di spreson, liberdadi di votu, liberdadi di skolha, liberdadi di opinion, free speech. Nton é kel-li ki ta signifika dimokrasia. Pensar, bu ten bu auto-ideolojia, bu ten isu tal. Nton é kel-li ki ta determina diferensa di dizenvolvimentu di un país na dimokrasia. Na dimokrasia, Nu ka pode ten ditador, nu ka pode ten rei, ka ten reinadu. Nton, kuzê ki ta kontise? Kantu Rui Semedo toma i PAICV, pamodi el ki éra visi-prizidenti, Janira abandona, ô Janira larga kargu, xa-m papia si di midjór manera, i Rui Semedo toma, ka fazedu ileison interna. Kantu fazedu ileison interna, éra sô Rui Semedo ki konkore, ka tinha otu konkurenti. Pamodi ka tinha otu kandidatu. Ninhun algen di PAICV rezolve ka konkorda ku Rui Semedo. I Rui Semedo, otomatikamenti, abo i bo so, bu ganha prizidenti di PAICV. É un kuza ki é klaru, é faktus. Agora, é ka pamodi na kela tinha un prizidenti di PAICV ki ki kela ta permanese pa senpri. Nau, é ka si nau. Ta ben ten otus ileison. Hã? Também tem. Não, de eleição António Carvalho. Quanta batota que ele que ele que ele que ele que ele é mais para frente. Que ele gosta que hora de pensa na batota. Batota é mais para frente. Pamodi sta tudo estratégias montado para não papia sobre esse assunto. Só para bu ter noção, um partido que ta fazer batota dentro de partido é que está qualificado para ser governo de Cabo Verde. Un partidu ki ta faze batóta na ileison interna é ka sta kapasitadu pa el bai pa guvernu di Kabu Verdi, pamodi ja el ta bai komu un partidu koruptu dentru di propi partidu. Ma kel é un otu kiston, N ka sta ben entra nel. Nton, kuzê ki N kre fla nhos, un kuza mutu inpurtanti, Kabu Verdi sta nun sta na un enkruzalhada. Enkruzalhada ta signifika sta na un na un dizenvolvimentu, na un prusesu, e sta na un tranzison ki pulítikus di Kabu Verdi inda ka da konta. Pulítikus sa ta pensa ki Kabu Verdi sta omesmu ki sima a 4 o 5 anu o 6 anu atras. Nau, kabuverdianu dja muda. Grasas a lives ki ta fazeda, posts, a es internet ki faze kon ki nu konekta es informasons di konpanheru, opinion. Ten txeu algen ki ka sabia patavina di nada. E prende atraves di informason. Informason é más di ki tiru di un kanhon. Informason e ta txiga más lonji di ki tiru di un kanhon, purki informason e ta entra na bu menti. Óra ki bu menti asimila, razon absorve, razon diskodifika, nos subkonsienti é un disku duru, grava-l, ka ten ningen ki ta mostra-u. Kaminhu di bu kaza eradu. Ka ten ningen ki ta ngana-u pamodi bu kaza é kel kaza la é ka bu kaza, kel otu li é ka bu kaza, el ta ngana-u pamodi kel-la ki é bu kaza. Ô bu karu, pa algen ben ingana-u pamodi kel otu la ki é bu karu. Ka ten ningen ki ta ngana-u ken ki é bu fidju. Kel-li ta sta gravadu na subkonsienti, é ka na razon nau, é subkonsienti. Ten koza ki é indubitíveis, ki ki ka ten dúvida, ka ten ningen ki ten dúvida di ki di nha mudjer é nha mudjer. Ka ten ningen ki ta pon kel dúvida li. Ô ka ten ningen ki ta pon dúvida ki nha mai ami fidju ka dina. Ku ari. É sin, pamodi nha subkonsienti, é ka razon nau, mi nha razon li, kel-li sta na un konhisimentu para alén di razon, é sta na subkonsienti. Nha nómi é Alex, ka ten ningen ki ta konfundi-m pamodi nha nómi é Arlindo. Pur isu ki óra ki N ta anda, so N obi algen fla Alex, si krê ka mi é otu Alex, N ta vira N ta responde, pamodi nha nha subkonsienti, sen ami N sabe ki algen sa ta txoma otu algen, ma si e txomaba Maria, João, kel-li, kel-la, mi N ta kontinua ta bai, mi é ka mi. Mas nos subkonsienti ta grava-nu kes kes informason ki é informason vitalísiu, ki é pa iternidadi. Nton, óra ki nos nu pasa es informason.